Pha salni phungo aisri sri Dolai hangkorni Ambasa tei Gonda twisago thangnai lamao Ganganagar hatini lama ganaro amchaini lukurok lahar kasulaikha phungni simino. O lahar kasulaimung phungni simino tabuksa jora twi lahar kasuino tongo hinwi koktwma. Koktwma saimankha lahar kasunairokni kaisano sanmung kaham twini rwnani ongthok tai lamano kaham khlaina bagwi. Tamoni hinkhe twi ta lamani jwngjalno twiwi kudukma jora romwino amchaini lukurok borokni sanmungno sanwi phaimani. Phiyakeba borokni kokno khnanai kebo kwrwi. Aboni bagwi yokya wngwi borok pha salni phung aisri sri o laharno kasuna nangkha hinwibo koktwma thumnairokno sai khnarikha. Bureau Report, Chumui TV. Gondasora rule bo, ko chini Katonwi bo rule no, ko chini para aro bising khe ko Udar Singpara, hingkhe Romoni, Kumboram, Barochandra, Tirthoram, Bijoy Kumar, Kartik Kumar joto para tongo bo rule o. Kobo lama hamyani bagwi tini kobo, hingkhe bo tini kasomo boni chini demand bo tini loge loge snatman bo hiye chung obo bo tini chung obo demand no clear khe man bo chung kasolaio. Amo ye lama bo chaya keta watwi season khe chung emne olpo phaimo se chini abo lama slip muto yakung ha bai himaya muto gari to sana nangya, gari jasa hamya. Ang bo ye chung bon bo chung bo demand no chung clear khe bo chung tin kaso phaio. Khe abo lama simi thaya twi ni bepar. Khe twi pho bodi kheno twi bo chini keha ta ungje Phagon Choitro khe ekdom joto se srom srom krai se. Khe je kacha khua khe mo jaga, je jaga twisa twi pilung gari srom srom rai thami twi manuya. Khe motamuti gari bai sapta waiha rok sapta dui bar sok te chung kabar wngya. Ei abo dikhe bo ye chung tini abo demand no chung songsodon khelai nai bo chung bo lama kasolaimo asuk se. Hingkhe bo emne bo khe 15-16 ni se sna ema se. Emne 4-5 bosor kaha bo rinai, rinai, rinai. Khe tin la sing pho khus kwrwi, khus pata kwrwi tongbo ye chung. Tamo jora maya no chung bono ari hiye kasoye chung tingkhai ri mangthong hiye bono phaiye chung bo ma sanai, abo ye chung ma kasolai se. Hai khe? Asuno.